Anak tiri Krisdayanti sekaligus putra Raul Lemos dari istri pertama ternyata memiliki darah keturunan Arab. Seperti diketahui, sebelum menikah dengan Krisdayanti, Raul Lemos telah memiliki dua orang anak dari pernikahan sebelumnya. Para tampan anak tiri Krisdayanti itu pun sukses membuat para warganet glebek-glebek. Putra sulung Raul Lemos itu bernama Dila Seslo, sedangkan si bungsu dari pernikahan bersama Sechan Sagran bernama Nor Atalia. Dila Seslo kini bahkan tumbuh menjadi pria yang mempesona dan rupawan. Apalagi putra pertama Raul Lemos itu memiliki darah keturunan Arab. Meski berstatus anak sambung Krisdayanti, namun Dila Seslo tetap akrab dengan anak-anak Raul Lemos dan Krisdayanti. Dila Seslo pun kerap membagikan momen kedekatan dirinya dengan Kellen dan Amora Lemos. Lewat akun Instagram @dila_deslo, putra sulung Raul Lemos itu tampak membagikan beberapa potret terkininya. Ia juga beberapa kali mengunggah potret dirinya bersama teman-teman sekolahnya. Diketahui, Dila Seslo dan sang adik mengenyam pendidikan di Portugal. Di sisi lain, Raul Lemos juga pernah membagikan potret dirinya dan putra sulungnya itu. Dalam beberapa foto lainnya, tampak pula Raul Lemos membagikan kebersamaan antara putra dan putri dari pernikahan pertamanya dengan keluarga barunya. Ada pula potret saat pemilik nama asli Abdillah Al-Haddad itu turut merayakan ulang tahun Amora Lemos. Mereka bahkan tampak harmonis dan saling mengasihi satu sama lain. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!